Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saludna, selamat hari Minggu madihita. Sebelum masuk kita tuh acara permingguta,
Parjolo mahita martang yang nahohom. Amen. Tapuji matuhata marede maite sen buku de nomor 500 lalu ayat sada dot ayat topat. Sumba toko nasun gogohi dadok mato sokatuani partano watoa aporusaki kokamuliaon abang sanahi matino pai disari hondo namarosai di parmududo alogonanoda lastiari luhut papataron panarion mi. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na to papalangit tano, dohot tanoon. Amen. Saya tong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay iba na do mangenet patusian jorgong, saya do pakon maaw, jala asi roham diaw, ay pujung jala dongol duaw, odo ale Jehovah, dihalunguton rohaku, ale debatakku, maraposan tu hodo au, saya unang paila au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale aman amin na di banua gijang, para sirohana sumurong doho di sude jolma, dang dialoni ho anak muna sa sedai, dilon ho do iba na humokop pami mamorsan dosa nami, satu hau na pinarsilangi, say patu guma rohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsyay hasani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alay asa pos situtu rohanami, di asi ni roham na gudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kahulungan ni roham. Amen.
Pangayon hamuma patik ni dibata di minggu okuli sadarion, imasian patik palimahon sahatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangal pemudo naturasmu, asa martua ho, jala liling mangolu, di tanon anileho ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hatan sotutu, para lohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan sariben ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia peugasan ni donganmu, imasahatna, atau ngrap mangidogu kumahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugu iman, mangulon partu-partu. Amin. Tatopoti madusata, matang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suhoto dusan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, namanghumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan dahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu, imamar hitesian tubuh-tubuh ni rohana minarwai, nang sian pakatayon nami na soture, roh di pangalion nami dihisap-hisap ni rohanami, natamas dituduh hami honauhum ala ni dosa nami i, alay na tersol-sol bagi do hami noeng ala ni i, asima roham di hami, ale debata nami, perdengan basa jala para siroha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di perbadia tu roh nami be, asa tabayan hami mangoloy ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gebesahat hami tu hangaluan na surasuda, na pinarbagabagam diak kana persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga tarengo Tuhan sajan dosa. Ay dangadong ibarni ay saluhod do pardo sa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor, binahin ni basa-basa marhite siyan asin rohana, hinorhon ni panubusayon siyan marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahin habang sa parasyan marhite-hite aporsyaw ni mudarna, hasangapon madi debata na digijang. Hatani debata turbok ebistel di minggu okuli imasian Yesaya 55 mamuka set onom 1 ayat sia margati sorin mahita majahasa. Saya lulihamu majahoba bisa terbahe dope jupang ibana jauh hamu ibana bisa jonok dope ibana. Tadi halakar jati madalana jala jolma pargeduki akta sakapna sai mulak maibana tu Jahoba asama pangulahi rohana mida ibana roho tu debatata ai buas tu rohana manalese Ai dada pikiraku pikiran munai jalan dada dalam muna akadalaku ninna Jahoba ai songo tiboni akta langit sian tanoon songo nilo tumibo akadalaku sian lan munai dalam akta pikiraku sian pikiran munai Imasahatna martua maakana to mangeon hatani debata jala naupe opsa. Amen. Tidak akan maha persiaw tay so na hina tidak ni dongata sa persiaw di sadok pertibion rapa hita madok au persea di bata Jahoba ido ama pargo na suatu dosan nato mapalangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai iman tumbuhon si Maria nagabegabian si anto de perbadia adorang suabubuhan Ido tu hatta natoman nabernit di pangumuman silatus nampate tarpaja lo ibana di hopinor sila natua tuman maturu namulak mangulu di arep patuluhon nama naik di surgu lahu dulu syamun di tempatnya Jahoba amanai pargo na suatu dosa ni di simai bana mursa tanaon
mau mengial nama ngul dohot namat. Au persea di perbadia, kala arong sara huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, do desani dosa, do di hati namandok, mulak mangulu dundang nang mate, do diang olon nasara sudah. Amin. Prasma dia manami inanami, tapi maju berita masa manang titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Maret 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot hatot tuon ni parmingguan di HKBP Rawamangun, boima tajaha di hartas tisting ni Huriata, mardomu alanunga di totopon DKI Jakarta, Gabe PPKM level 2. Mulai bulan April 2022, ruas nanaing marminggu di gereja nunga boibe tulu halak sabangku. Dohot tetap menjaga protokol kesehatan. Udutna pertangyangan UIK, Rabu 23 Maret 2022 pukul 10 siang, WIB Patupaun ni Huriata do pertangyangan UIK marhite Jum, ima sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa maddohoti partangyangani di bagas tabe. Sosialisasi periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi tu periodisasi sudah seksi nunga di Patupa tanggal 17 Maret 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja. Jadwal rapot pangurus dohot rapot pamiliton pangurus boima dibereng di harotas titing. Maka tidakon haporsiaon manang sidi khusus. Minggu sadarion 20 Maret 2022 di parmingguon pukul 16.30 WIB. Patupaun ni Huriata do maka tidakon haporsiaon manang lepas sidi khusus tu 10 halak. Onom bawa opat berua pelajar sidi khusus naung marsiajar salelengon na 3 bulanon. Pelayanan seksi sending Kamis 24 Maret 2022 pukul sia seksi sending Huriata Patupahon pelayanan tu jemaat Petrus Lapas kelas 1 Cipinang marhite Jum. Pinangideo tu parhalado dohot ruasta asa dohot ambil bagian di pelayanan ini. Kerjasama Dewan Koinonia dan Marturia. Dewan Marturia bekerjasama dohot Dewan Koinonia di bulan Mareton Patupaon program pelatihan pekabaran Injil ABC Kids EE tu guru sekolah minggu HKBP Rawamangun marhite online. Nah dimulai tanggal 24 Maret 2022 pukul 10 siang WIB. Pelatihanon boido dohotan ni ruas. Informasi lengkap boima menghubungi Ketua Seksi Sending Dina di nomor handphone 0812 9765 693. Tuhat tama nama masu-masu kegiatan pembekalanon. Pertangyangan gabungan SPH. Kamis 24 Maret 2022 pukul 10.05 maringanan di gereja Patupaun ni Huriata do pertangyangan gabungan SPH. Dung sipul pertangyangan ini dilanjut ma sosialisasi tu anggota manaringoti periodisasi SPH. Pinangido tu sude anggota SPH asa madohoti pertangyangan ini. Penyerahan bantuan pendidikan. Sabtu 26 Maret 2022 pukul 10.06 WIB maringanan di gereja seksi pendidikan HKBP Rawamangun pasahat bantuan pendidikan tuaka yana kota dohot akasiswa na berprestasi. Pinangido tuaka yana kota na terdaftar majalo bantuan pendidikan ini asaro tu gereja didongani natoras dohot situa wik. Titing naing marbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma jamian hot Erwindo Sihotang, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, anak ni Amata Benhart Sihotang,
Tubuni Inatta Erlina Borusaragi, dohot Orwana. Ruth Stefani Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang. Boru ni Amata Mangaranap Sinaga. Tubuni Inatta Dahlia Borusi Hombing. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Jati Waringin, Jakarta Timur. Titing parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma, patun Benni Malinton Pasaribu, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Gangkana, anak ni Amata Mangiring Pasaribu Nahinan. Tubuh ni Inatta Rosline Boru Sihombing, dohot Orwana. Ropita Minarti Meliana Boru Lumbanturuan, ruas ni HKBP Bangun Dairi, boru ni Amata Donat Lumbanturuan, tubuh ni Inatta Risma Boru Simamora. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 di Gereja HKBP Bangun Dairi. Tuhatama nama masu-masu parsaripion nasida, gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Na parpudi namoding sada. Nunga jumolomoding sahalak ama Ferdinandus Tapubolon, umur 56 tahun, hinabaluhon ni Inatta Elizabeth Borusi Hombing, alamat Jalan Cendrawasih 2, nomor 30 Blok B2, garis miring 11, Bintaro, Jaya, Sektor 1, Jakarta Selatan, Wik Cipinang. Tuudean sadarion Minggu 20 Maret 2022 di TPU San Diego Hills, Karawang. 2. Nunga jumolomoding sahalak ama Christopher Pangihutan Simajutak, umur 71 tahun, hinabaluhon ni Inatta Sitauli Boru Manalu. Alamat Jalan Cemara nomor 2, RT 001, RW 07, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Tuhatama na mga lehon gogo dohot pangapulion di keluarga na Marsita Ononi. Pilihan dohot akka udut ni buah-buah, tajahama di harotas titing naung pinarade ni Huriata, di pasu-pasu de Batama akka barita masa dohot ulaun akka sipaut-pauta bahen sangap di Gowarna. Songonima titing di Huriata Minggu sadarion. Mauliatema. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang na dihaholonga di bagasa Yesus Kristus,
naro marminggu di joron di debata di bagasan madugoton uhut nama dohoti live streaming di bagasta B hatani debata di mingguta sadarion imasian evangelium Lukas bidu 10 tolu mamukasian ayak sada sahat ma tuaya sia pujaha mahita adong ma naro ujui paboa hotu ibana taringo tu akka halak Galilea na diruson silatus domudar nasida gabe saur tu na pinilehon nasida jadi nina Jesus ma mangalusi nasida na diagar rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida udok madihamu dang anggo somu barohamuna lau songoni do hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 alu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sia sude pangisini huta Jerusalem hudok madihamu dangtung anggo somu barohamuna lasongonido hamu mago muse dungi dihatahum ma upamaon adong ma disada halak hau ara na sinuanna tuporlak anggurna jadi Roma ibana mangalului parbuena HP dang adong jupangsa gabenin nama madok siula porlak anggurna nunga pola patolu taukon ahu Roma ngalului parbue di hau araon loso jupang taba mai aha pola magopo tanoi bahenonna alai di dogma mangalusi tuan nami loas mai di si sataunon asasanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tu si anggiat olo marparbue tujoloon alai anggoswada tabaon ma disido sahatna damang dainang na dihaholongi tuhatta Yesus Kristus di mingguta sadarion ima minggu okuli say mangaranap do mataku do Pak Jehovah masuk mahita tu minggu panaonan ni Tuhan Yesus Kristus say sahat ma pardalanan ni Tuhan Yesus Kristus tuhau pinarsilang nalaho patupahon haluaun dihita di bagasan minggu sadarion di pahingo dohita sian hatani debaton asa manat hita makatahon manat hita mangulahon di bagasan parngulauta ay somal do dihita halak batak nang kebiasaan di suku manang akahom na asing ia molomasa akana masa di bagasan parnguluan ni sahalak jolma say toktong doi dilapati nama sai ima sada alani akka pambahenan najat na dipatu pahalak ubahen na mate ibana songoni manang tartipa aha ibana say dirajumi hita do akka nama satu nasida alani do samdo alani pangalahomdo ido ubahen moladong tabereng akadongan akan naposoi sipata marmotor begitu kencangnya sayolor sipata todokon say mate manyakko di tongah dalani ala nunga sogoro hatta tak anggap mereka adalah membuat keonaran ubahen nasipata tadokon molo adong namatean manang nama naon akka hajaha manaon akka naporsuk di bagasan nguluna sipata tadokoni ala ni pangalaho ala ni ulaon naroa na dibahin ibana di bagasan nguluna bahkan di dokos sipata ala ni opuna alani opuna sida na jolo ubahen na taruhum na sida di bagasan parnguluan na amang inang nahuhaholongi di bagasa Jesus Kristus tang halomohor rohatta
masa manangah hatu hita. Alai molonunga masa si taunoni naso mabereng songo dia burjuni halak. Songo dia pangalahoni halak alai sasitongna si taunoni sasitongna akan nama saitu hita dakya mamereng na burju manang na jukat alai sasitongna nungaro ibana. Olodo pikiran ni jolma na moding alani covid tong alani pangalahona alani dosana. Apesa dia godang majolma na burju moding alani covid. Ikut tahida do siap perspektif ni hata ni dibata di bagasat turpukon. Nang di padan narobi pe sahat tu padan na baru say toktong dape masa si songoni aka amang inang. Taingo do songon si Job. Uju manaon ibana diaka parsahiton. Uju manaon ibana diaka nama satu ibana ditinggalhon aka keluarga nang dongan nama dok tu si Job. Namar salah doho dopak debata. Ubahin nama sa itu ho. Tinggal homa debatam. Engkau telah bersalah, engkau telah berdosa kepada Tuhan. Sehingga segala sesuatu yang terjadi dalam hidupmu Ayub. Itu adalah berkat kesalahanmu. Jala uju rab Yesus dohot akasisianna. Adong masa halak dakdanak. Nasian ham dung disian tubuh ibana. Tangbo ibana marnida. Rabi guru nami isedona marsala. Siapa yang bersalah tentang anak ini yang tidak bisa melihat. Tang adong masalah. Duk Tuhan Yesus. Jala dung muba rohani si Paulus. Jala dung muba rohani si Paulus. Dung ditakub Yesus ibana. Gia ma ibana mabaritahon barita nauli. Dipakur ulo matanganna. Dung dipakur ulo tanganna. Didok akadonganna. Ala pardosa doho. Ala pamunu doho. Ubahenna dipakur ulo tangami Paulus. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Adong do pehita madok si songoni akan nama satu bagasan nguluta. Tadok alani pangalahota. Manang alani akahahurangan hasalaan ya kau puta na jolo. Molo adong pesipata namasa di bagasan nguluta. Manang na porsuk na pae na taadopi sasitong na boydo hita berkaca dalam kehidupan kita. Boy hita marsormi di bagasan nguluta taringo tu par nguluata rap doho debata datung alani hahurangan haja hatata asa ubay masay. Jala imana masa di bagasat turpukon amang inang narodo akasituan nartoropi menjebak Tuhan Yesus. Allah adong namate jala namatei nabi nunu ni si Pilatus jala mudar nasida saur tu pelean panutungan asini rohai nasida didokon akasituan natoropi. Sangat kasihan sekali mereka terbunuh. Bahkan darah mereka ikut dipersembahkan, tercampur dipersembahkan dengan korban persembahan di bait Allah. Asini rohai nasida ate, mate nasida di tangan ni si Pilatus. Mereka menganggap bahwa orang-orang yang meninggal, yang terbunuh oleh Pilatus, itu adalah sebuah akibat daripada dosa mereka. Juduk nai didok muse. Adong 10 alu halak na mempertahankan palas-palas ni joron ni debata. Ala palas-palas ni joron ni debatas debasiani terbuat dari emas. Mereka bertahan mempertahankan palas-palas joron ni debata. Jala Roma ditikii laho menghancurkan bait Allah. Laho menghancurkan bait Allah, ala adong disi emas. Maka emas itu mau diambil. Mereka sangat kokoh mengatakan, bait Allah tidak boleh dirusak. Gabi madabu manasida, siap palas-palas ni joron di debata di Siloami. Allah mempertahankan bait Allah. Ipe didok nasida, Allah ni akka pangalaho nasida may. Alai didok Yesus matu nasida, dangtung bukan
Alai molo somuba rohamuna la songonido hamu mago sogot. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Hita sasitongna sarupa do jabarta na mangulon. Taringot tu sahit, taringot tu hamatean, taringot tu hatutubu, nang taringot tu ahapei. Molo adong penamate poso, molo adong penamate di bana boru, adong mate mama, adong ate na malansia, sasitongna dang adong ibarta dohok nasida. Hola di parnguluanon, hola di surak-surak ni halak batak do arga ni hamateani hobartu umuri. Alai yang gode bata taringot tu hamatean manang di dia pehita mate manang alania hape hamateota dang alani hamateani. Alai di dalam Tuhan kah ia meninggal nang dipauba do rohana adorang so mate ibana. Apakah dia sudah bertobat sebelum dia kembali kepada Tuhan? Itu yang perlu. Bukan karena apa penyebab meninggalnya. Sahid aha ibana manang dohono ma alani COVID, manang alani songon aka pesawat yang terjatuh, atau sedang tabrakan, atau sedang lari malam, atau apapun itu. Bukan karena itu menentukan kita adalah orang berdosa atau orang yang tidak layak di hadapan Tuhan. Alai takasma. Molo sotau pauba dorohata. Ahape boido masa tuhita. Jala masa do tuhita. Aka nabui mabahen sorap hita doh debata. Amang inang. Molo didok debata tuhita. Pauba roham. Pauba roham. Nunga tutu hita pauba rohata amang inang. Molo didok pauba roham metanoia bertobat itu adalah berubah total. Berubah 100%. Tidak lagi melakukan hal-hal yang tidak diinginkan oleh Allah kepada kita. Secara khusus naro di bagasa joroon doho nadijabu. Tutudo nang mubarohata, tutudo nang tatu dalhon aka naso hinalomohon ni rohani debata di bagasan nguluta. Bui sabing do amang inang, holan naringgas macaha hatani debata, holan naringgas marminggu, holan naringgas martangia kita, alaidang saha depe hita tu napaubah roha. Ala sipata. Ruji-ruji ni jolma taringot Tuhamu bau ni roha. Boido di ida naringgas mar minggu, ringgas mar tangiang, ringgas pasahato pelean. Oddo sipata di bahe jolma ruji-ruji ni aka halak namuba atau orang-orang yang bertobat hidupnya. Tutu do nang muba rohata amang inang. Sotung do par minggu non tabae songot tamingta. Sotung do hatani di bata nata jaha na lauma bain jorat tua kadongata panguhumah tua kadongata. Sotung do di bagasa tangyangta pangiduata lahoma bahen hasesega dia kadongata. Dia kahita naro marminggu di bagasa tikion. Secara khusus kepada kita dipertanyakan apakah hati kita sudah bertobat. Amang inang. Totu. Dohnot tado, nungamu barohaku Tuhan. Aku adalah sudah bertobat, aku sudah dibaptis. Ikon tapareahima, aka ulau nadenggan. Songon parbue ni hamubau ni rohata. Dang tarpatu pahita, aka ulau nadenggan. Dang tarpatu pahita, aka hata nadenggan. Moloso marhamubau ni siap bagas rohata. Alan iya kamanginang, takera kita amang, say jupang do, hata, tuau padita, amal asal do padita. Tudong aku kasih tua si pata asal do si tua. Tudong aku parpunguan asal do parpungu. Ala boha ala si pata memang akan hudok ruji-ruji ni aka hamubau ni rohai si partangiang si parminggu si pasha pelian dan hobar tulomo ni rohani jolma hira na hola si palesem do ulaun hamubau ni rohai.
Atong amang inang songon nang tutudo hamu bau nirohatai. Taulahum. Mari kita melaksanakan pertobatan kita dengan perbuatan yang baik, perkataan-perkataan yang manis, yang menyenangkan dunia ini, sehingga orang melihat nunga godang na porsea, nunga godang na mubarohana tu debata, marhite akahata dohot pangalahona. Tua kahalak nasohea mubarohana, tua kahalak nasohea tergugat hatinya laho marhamu bau ni roha. Sasitong na amang inang tudoson akahalak na mardalan di dalan narisir do nasida. Tabayak koma songo kamu akan na tua-tua na mardalan dohono ma mardalan molo nunga matua holan martukop holan mardala kita nunga ning madabu molo so martukot. Tudo sosongonido aka amanginang orang fasik di mata Tuhan. Mereka sebenarnya akan terjatuh karena mereka sedang terjamar ala mardala donasida di dalam naladit holan pai mahon adigan nasida madabu. Labat manang hatop, sonari manang sogot, aka parjahat orang-orang fasik itu akan kena hukuman oleh Tuhan. Jadi hola pai mahotiki nama amang inang. Tangadong naboy dohonot tatu nasida molonunga di hatahon marminggu martangiang manangiho debata alai molo somuba do rohanang pangalahona holan pai mahotiki ni debatama tunasida cepat atau lambat bahwa mereka akan dipanggil Tuhan. Song nandido ni perumpamaan taringotu namanuan hau ara. Tadok majo hau ara, auda kuta dadape hau ara. Alai huingok ma hau durian. Hau durian. Pasma tudo sosongon nanidok ni bagasa turpukon. Cipata molo akka na adong durian na. Olo do memang ditebang itu. Kalau sudah lama tidak berbuah, itu pasti ditebang. Alai adorang so ditebang parjolo sahali dinapui dung ninapui dipakuri tanona dung dipakuri tanona pohonnya itu ditagili ditabai dibahe songoni ditagili setiap pohonnya dikeliling asa anggiat marhiti songoni tu tahun naro marparbue durianon tarutungon alai molo so marparbue do molo somar parbuedo tarutung manang durianon. Tabaw nama bonana. Bahita pe. Di paima de batado hita uju mangulu. Tuhan memberikan kesempatan waktu yang indah kepada kita. Dan inilah saatnya. Dang hapai mau ta adiga be alai omma tikina molo li de batatu hita hahipason aidak ya kesempatan itu datang 2 kali kepada setiap orang. Kesempatan itu selalu datang sekali. Molo so tading gaddo tapar hasiat tiki napinasaha ni debata. Kesempatan waktu yang Tuhan berikan kepada kita. Basuda mahita. Magobo mahita. Luango mahita. Tangadong be naboy dohonota. Ainunga sudah tikini debata tabain di bagasan nguluta tang marlapatan. Amang inang di bagasan minggu-minggu tujuloon lam torop mara hita marminggu alani nang turun pandemi COVID. Jalasia daftar ruas ni huria pe tangadong be nahona COVID say songoni manya torus. Yaka nama kaporsyai de bata, yaka nama ngulu haporsyonna, yaka nang mubarohana, say topoton nado joroni de bata. Dia akan rindu kepada Tuhan dalam setiap doa dan dalam setiap ibadah. Alai akan makasih holi de bata, nang ahape namasa nang COVID, nang soadong pe COVID anggoy mana, hot doi makohom di bagasan
parnguluanna. Tidak ada yang berbeda, tetap sama-sama saja. Alani di minggu-minggu naro tapatuduhom ma baik akan adijabu manang di garejon memang nunga lam gomodang par minggu di tonga-tonga ni huriata alai tu minggu-minggu naro pasti akan lebih banyak lagi. Amang inang adong do hitaon na sonang di penderitaan ni dongata, senang melihat orang susah. Susah melihat orang senang. Saya gudang doi amang inang. Kepo taringot tu parnguluan ni halak. Jinggar galak rohana molo manarita donganna. Itu adalah ciri-ciri orang-orang Parisi. Senang melihat penderitaan orang lain. Bergembira atas penderitaan orang lain. Alai yang gohita dang sisongoni amang inang. Dang las rohata mida penderitaan yakadong hatta. Molo tabereng penakin halak Parisei nakin nalas rohana. Hirama dokon taoma tuani ma alani dosam doho mate dibunuh si Pilatus. Madabu hosia joroni debata alani dosam do taoma. Alai yakkan nama kaporsiai debata. Molo soboi tabain sonang rohani dongata. Unang tatabai arsakna. Babulus tapahohom. Aida kita manguhumi taringot tu dosa. Taringot tu akalakani dongata. Hola debatado. Molo pe adok kita na marsala. Molo pe adok kita na tartakub alani dosa. Alani pangalaho. Di kantor polisi. Manang di pengadilan. Itu menurut duniawi ini. Alai hasas tongna. Naso dapok ni debatado sa si tongna. Amang dohot inang. Tang dapok na hita mangulahon hadusani. Ubay na dang hona uhum hita. Dos do hita dia dopan na. Unang ma. Tau humi dongata molo masa petunasida alani pangalaho manang alani hajahatan unang tatabai arsak ni rohana sida molo so tabui mabay las rohana ba minimal ola makohom. Amin. Martangia kita. Jehovah debata amanami inuji pinasangap maguarmu Allah di pasahato hatam tuhami. Dos doja bernijolma namate oso namar baju sahatu nama tua. Alai narikot uba dorohanami Tuhan. Ai di pai mahodo hami marhamu bau ni roha. Ima tikinuengon alani Tuhan ganupari ganup tiki asa marhamu baon hata nami asa marhamu baon parange nami molope rohami tujorom marhite parmingguon partangyanganon nang akau lau nadenggan nahu patu pahami songon patuduhon hamu baun di rohanami mai tua dopamu Tuhan. Molope tarujuk kami, molope tarbahek kami akan naso tama dia dopamu. Ajari kami manada dosa. Ala olo doho manesa dosa ni jolma. Utangnya kok kami aka dongan nami naso olo marhamu baun ni roha. Naso olo marhamu bau dia kapak katahion nang pangarange. Tuhan pahingo nasida. Dang gajang tiki nasida. Holan paimahon madabu tarsuladi dosa sitongna. Diaka parjahati diaka dalanna. Sotung madabu nasida Tuhan. Dang sopat. Dipauba roha pikiranna tu debata. Tuhan. Pasu-pasu mahami napungu di tonga-tonga ni joromon.
lehom magogo tu akan agale, apuli ma akan amarsak, lehon pasu-pasu di akan mangulahosa, tarlumobi di akan amarsahit, pamaluma sahit nasida Tuhan, ubotohami do Tuhan, gale pamatang nami, gale nang todi nami, molojupang parsahito Tuhami, alani Tuhan, dulo mahami uju marsahit tami, asa molope marsahit pamatang nami, yang sahat tu pakirimon nami marsahit, alai toktong hui lalahami, padonganion ni debata yaka parsahiton nami. Tuhan, pamaluma akadongan nami, imasi gres tabunan, situa tiorlina sianipar, nyonya tepe simanjutak borna 70, nomi boru tobing, marhualan tambunan, Daniel siahaan, nyonya lumban tobing boru hutapea, Nurmani borsi hombing, tupal nenggolan, Benni manurung, nyonya si marmata borsi mangusong, nyonya si manjuntak boru panjaitan, nyonya si tua marbun boru nenggolan, Katrin na 70 si tua SP hutasoit, Loise boru si regar, Edison hutapea, nyonya si ahaan boru si tanggang, Las Maria boru panjaitan, Romi hutagaul, Andar si dabalok, KM si hombing, nyonya si manjuntak boru na 70, Hotna tambunan, Oberlin tambunan, nyonya si tua J nenggola boru si lalahi, si tua Tarsi Torus Raden manurung TP si majutak, Siti Mawar silalahi, Alprendo Mikael, nyonya Baster boru aruan, maruhum tabunan, situa Dahula si topul, Tiar si tumorang, nyonya si Torus boru nenggolan, Yeti Erika boru si tanggang. Tuhan, mangasahon asidohot holong ni roham, pamalum manasida. Ibagasa Yesus Kristus martangia kami todo pamu. Amin. Mari dehita.
mapeliat tatu adopan di debata. Ale debata amanamina di Banua Gijang, odo haroroani saluhut silehon-lehon na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilehomi tuhami, pelean nami tuho. Say jalom hay gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalramoti, asahu parhasya kami peleanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleholehomi tuhami, asalan girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malominoroham di Banu Tongos songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madusanami songo panesanami, idosan hidongan namardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhoma damena tutondim. Dihamu amanami hahaanggi na pinaribot, na dijabu doho na di gereja, amisian parhobas pukul onom pasahaton, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas madihita.